Loron di'ak maluk karena Tatoli ninian ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, ne'e mós diáspora ne'ebé akompaña hela programa entrevista eskluziva ho karakter talk show ba edisaun ohin. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene, iha semana ida tan Timor-Leste sei kompleta 24 anos restaurasaun independénsia hanesan Estadu soberania ida. Tanba ne'e temátiku ne'ebé Tatoli foti ba edisaun ohin maka tinan 24 restaurasaun independénsia, progresu no dezafiu ba dezenvolvimentu nasionál. Relasiona ho temátiku ida-ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli nia bainaka, ba dahuluk, Sua Exelénsia Vise Ministru Asuntu Parlamentár. Loron di'ak no benvindu. Loron di'ak. Marka mós prezensa husi eis-Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Señór Leovigildo Hornai. Benvindu i loron di'ak. Di'ak, obrigadu, i loron. Aleinde ne'e, marka mós prezensa husi akadémiku, dosente UNTL, Señór Saturnino Esteves. Loron di'ak i benvindu. Obrigadu ba oportunidade. Di'ak, maluk karena sira, hanesan ohin ha'u mensiona temátiku. Tanba ne'e daudaun ne'e marka ona prezensa husi parte governu nian. Exelénsia, bele esplika uitoan, após ita restaura ita-nia independénsia ba dala 24, kompleta iha semana ida tan sei kompleta. Bele esplika uitoan progresu prinsipál ne'ebé governu konkista após de 24 anos ne'e. Obrigadu, ha'u hanoin matéria ne'e importante tebes atualiza situasaun ita-nia 24 anos hanesan Estadu ida livre, independente, soberanu. Iha kontestu de selebrasaun 24 anos Estadu soberanu ninian mak governu, iha kontestu ne'e nonu governu konstitusionál halo selebrasaun tinan ida-ne'e ho espesiál uitoan atu fó ba timoroan hotu, feto mane, atu momentu ita halo reflesaun ba dezempeñu hanesan Estadu soberanu 24 anos ne'e iha ne'ebé, ita mai husi ne'ebé, ita iha situasaun saida, ita-nia projesaun ba oin atu halo saida. I nia espesiál mós tanba 24 anos, ita foti 24 anos ne'e ho tema ida importante tebes, Juntos construímos uma pátria cada vez mais resiliente, mais inclusiva e resiliente. Tema ida-ne'e refleta dezempeñu Estadu ninian 24 anos. Ita, saida mak gia ita iha 24 anos ne'e, polítika públika ida ne'ebé ke ita investe bazeia ba prinsípiu fundamentál sira hanesan Estadu de Direitu Demokrátiku. Progresu, sin, 24 anos ita ninia atinjimentu saida mak ita halo, hanesan timoroan hotu-hotu momentu ida-ne'e ita tenke apresia ba saida mak ita halo ona, mezmu ke iha nafatin dezafius, obstákulus ne'ebé ke ita enfrenta. Maibé teste ba reziliénsia Timor-Leste nian 24 anos ne'e hahú kedas inísiu, ita bele dehan 24 anos, iha inísiu primeiros 5 anos de siklus demokrasia ita-nian, ita enfrenta kedas ona tentativa oinsá ne'ebé ke koko ita-nia soberanu ne'e metin ka lae. Ita hatene, iha primeiros 5 anos depois de restaurasaun independénsia, 2002 to'o 2007, ita enfrenta difikuldades oioin, liuliu iha kontestu ne'e instabilidade polítika i seguransa até 2007. I siklus eleisaun parlamentár primeiru, depois ita-nia Konstituisaun RDTL vigora, iha 20 de maio de 2002, ita hahú eleisaun parlamentár, eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár 2007, ne'ebé ke iha hela ONU ninia asisténsia. Iha primeiros 5 anos, ohin ha'u dehan ona, ita enfrenta krize polítika ne'ebé ninia klímaks iha 2006. Depois tama iha segundu 5 anos, 2007 to'o 2012, kuaze metade hosi segundu 5 anos ne'e, ita iha krize 2000 ne'ebé ke prolongadu até mai 2008, ho tentativa asasinatu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha tempu ne'ebá, mós inklui iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atuál, iha 2008. Iha primeiru 5 anos, ou metade segundu 5 anos ninian, iha segundu 5 anos ne'e kuaze utiliza 2 anos e meio ba oinsá restaura fali orden públiku depois de krize kada 2 em 2 anos, ne'ebé ke desde 2002 to'o 2007, mai to'o 2000, klímaks iha 2008 ninian. Reformas ne'ebé importante halo iha tempu ne'ebá, lidera hosi kuartu governu konstitusionál, hodi bele haree ona reformas iha setór defeza i seguransa nian, mantein orden i regras disiplinár iha instituisaun importante rua, polísia ho FDTL, para depois retoma fali be estabilidade polítika i seguransa. Hosi primeiru, segundu 5 anos ninian, mak ita tama ba iha lideransa kuartu governu ninian, lori komesa ona hahú faze dezenvolvimentu país ninian. Hahú obra-obra sira fundamentál, mós polítika públika ne'ebé ke rezulta, refleta iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu ninian 2011, 2030. Iha tempu ne'ebá mós hahú obra ida importante tebes maka liña eletrifikasaun nasionál iha 2009. Antes ne'e mós ita hahú ho teste ba ita-nia setór privadu sira iha tempu ne'ebá, oinsá ita-nia setór privadu bele iha biban kbiit atu partisipa iha prosesu inisiál dezenvolvimentu país ninian ho pakote referendum. Portantu, ha'u mistura resposta sira ne'e para atu ita haree katak saida mak ita preenxe iha 24 anos, hosi pakote sira ohin 5 anos, 5 anos siklus be polítika ita-nia demokrasia ne'ebé ita preenxe. Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé gia ita mai to'o iha 2012, iha segundu 5 anos ne'e mós ita proklama, governu iha tempu ne'ebá, kuartu governu konstitusionál, lidera hosi atuál Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, deklara moto ida hodi hakribi violénsia pasadu, katak adeus konflitu e bem-vindo dezenvolvimentu. Tema ida importante tebes atu iha tempu ne'ebá fó mensajen ba sosiedade tomak timorense, hosi kamada sosiál polítiku hotu-hotu, katak sin, para ona ho konflitus, para ona ho perturbasaun orden públiku, ita tama ba faze dezenvolvimentu. Portantu, ida-ne'e gia ita mai, ita tama ba kompleta segundu 5 anos, 2007, 2012, hodi lori ita mai terseiru 5 anos, iha 2012 mai 2017, ne'ebé ke preenximentu ba 2012, terseiru 5 anos, 2012, 2017, ne'e ho preenximentu ba ajenda nasionál sira ne'ebé ke importante tebes, entre ajenda nasionál ne'ebé importante, ida maka konsentrasaun ba rezolve ita-nia fronteira marítima ho Austrália. Ne'ebé ke ninia rezultadu finál hosi obra boot ida-ne'e maka ita ultrapasa terseiru 5 anos, 2012, 2017 ne'e ho finaliza ita-nia disputa ka entre Timor-Leste, Austrália ba fronteira marítima liuhosi mekanizmu internasionál, ONU ninian, ne'ebé ke ita konsege manán iha Tribunál Internasionál Hague, The Hague, iha inísiu 2000, iha meadu 2017, depois ita ratifika akordu fronteira marítima permanente entre Timor-Leste e Austrália iha preparativu sira-ne'e hotu to'o iha 2019. Portantu, tama ba iha kuartu siklus, 5 anos iha 2017 mai 2023, ne'ebé ke ita hotu hatene katak iha impase polítiku prolongada iha 2017, ne'ebé ke perturba uitoan ita-nia siklus dinámika dezenvolvimentu país ninian iha setór hotu, polítika, ekonómika, i seluk-seluk tan. So, ne'ebé ke tama to'o iha terseiru siklu 5 anos ninian ne'e, inklui mós COVID-19 ne'ebé ke perturba mós ita-nia dinámika dezenvolvimentu país nian, siklu governasaun 5 anos nian iha terseiru 5 anos. Portantu, impase polítiku prolongadu 2017 nian perturba tiha mós ita-nia dezeñu sira ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, Pakote Dezenvolvimentu Nasionál 20 anos, 2011-2030, ne'ebé hetan perturbasaun sériu, i agora, desde oitavu governu, mai nonu governu, ita tenke halo reformula fali saida mak iha dezeña ba projesaun sira, kálkulu sira ne'ebé halo iha PED 2011-2030 ne'ebé ita atinje. Portantu, akontese perturbasaun ida sériu tebetebes, i oras ne'e rasik nonu governu mós kontinua hela oinsá reformula planu estratéjiku segundu pakote ninian ba projesaun ba prósimu 20 anos nian ba iha faze preparativus, faze iha progresu de elaborasaun, ita hein katak iha tempu badak pakote segundu ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál nian bele aprova. Ya, ya. Portantu, ne'e dezempeñu ne'ebé ke jeralmente ha'u hakarak esplora, mas iha kontestu ne'e doméstiku ninian, iha rejionál ho globál, ita hotu hatene katak ita-nia partisipasaun ativa ho polítika ida la iha aliadu, la iha inimigu, iha de'it mak amigus, entaun ita konsege hetan espasu ida pozitivu tebetebes iha komunidade globál, internasionál nian, ita atinje preenximentu ba rekizitu sira ba adezaun ba organizasaun mundiál globál, mezmu ita hatene katak iha kontestu da organizasaun komérsiu ninian, OMC ninian, iha mós perturbasaun últimu, iha dinámika polítika globál atuál, iha retrosesu ida sériu tebetebes iha mundu, maibé antes to'o ida retrosesu ida-ne'e, ita preenxe tiha rekizitu sira adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha 2024. Liu de'it ne'e, ita-nia polítika ba adezaun ba país membru Sudeste Aziátiku nian ne'ebé ita submete desde 2011, iha pakote ida segundu 5 anos, siklu 5 anos de governasaun nian, 2011 ita preparativus ne'ebé ita halo, to'o ita preenxe rekizitus iha 26 outubru 2025, tinan kotuk, país membru sira bele simu Timor-Leste hanesan novu membru Organizasaun Sudeste Aziátiku ninian. Aleinde ne'e, ita mós iha obra ne'ebé ke kontribui ba dezenvolvimentu país sira least developed countries ninian, LDS ninian, ho G7+, ita mós ativa iha CPLP, ne'ebé ke ita proativu tebetebes, dala ruma ita sai, ita fó lisaun mós ba ezisténsia CPLP nian ho, kuandu ita lidera simeira CPLP ninian iha Dili, iha 2014, 2016, ita introdús plataforma foun, konseitu foun ba médiu i longu prazu ba polítika, através de kanál CPLP ninian. Ida-ne'e jerál. Sin, sin. Kuandu por sira iha setór sira ne'ebé produtivu iha país ne'e. Ha'u fila fali uitoan ba señór Rui Zidona, ita hatene katak ita mós hanesan pesoa ida ne'ebé koñese di'ak liu, okupa servisu barak liu ho juventude, husi CNJCTL to'o Sekretáriu Estadu Juventude Desportu. Após de 20 anos, oinsá progresu boot ne'ebé juventude sira sente iha era independénsia ida-ne'e? Sin, ha'u hanoin, ideia ka hanoin ida-ne'e, ne'e sempre debate hela de'it, diskute hela de'it, iha kada aniversáriu ka kada serimónia sira, hahú kedas husi 28 de novembru, mai 12 de novembru, mai to'o 20 de maiu, i eventu sira hanesan ne'e, ne'e importante para ita atu konsolida, ita atu halo reflesaun ida loloos kona-ba ita iha ona ne'ebé tuir Exelénsia Señór Vise-Ministru ohin halo nia esplanasaun di'ak tebetebes. Maibé ha'u atu hatete tama loloos ba iha nia substánsia. Iha sestu governu konstitusionál, ne'ebé maka Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé nia oferese espasu ida ba jerasaun foun lubuk ida tama iha governu para depois atu haree modelu governasaun ida ne'ebé tuir pontu de vista rai ida hanesan Timor, ho nia populasaun ida ki'ik, 1 milhão 300 e tal, ho nia problema kompleksidade ne'ebé maka ladún kompleksu, i halo referénsia ba katak ita iha, ita foin sai husi, ita sai husi pós ida, konflitu ida, ita bele hatete katak iha ita-nia luta, mas ita-nia fronteira mais seguru liu iha mundu. Tanba ida-ne'e prova, i ha'u mós partisipa iha programa ida ne'ebé maka señór Primeiru-Ministru atuál, señór Kay Rala Xanana Gusmão, husu ha'u no fó oportunidade ha'u bá partisipa iha programa ida naran Prezidente USBW nia hanoin, oinsá ko'alia konseitu rekonsiliasaun iha mundu no mós iha rejiaun ASEAN. Tanba Indonézia poténsia tebetebes para sai hanesan figura importante atu bele haree problema ASEAN, kona-ba konflitu sira iha ASEAN. I ha'u hanoin ita iha sinál di'ak tebetebes, maibé ho realista, ho onestu katak ita tenke hadi'a buat barak, liuliu iha setór edukasaun nian. Ita ko'alia kona-ba juventude, ita ko'alia labarik sira ka jerasaun ida agora ne'e ne'e. Ita-nia oan sira agora ne'e ne'e, ita tenke mehi ona sira. I tanba ne'e maka iha sestu governu konstitusionál, prioridade ne'ebé maka altura iha ami-nia tempu, ha'u ho kolega barak, ho hotu, entidade hotu-hotu, tantu sira iha temátika juventude nian, no mós iha temátika desportu nian, ami hamutuk formula ka elabora polítika nasionál da juventude. Polítika ne'e mai ho nia planu asaun kompletu, i fó énfaze liu ba responde buat ne'ebé mak ohin Exelénsia señór Vise-Ministru Adérito hatete sobre oinsá ita atu dignifika ita-nia prosesu tomak mai to'o jerasaun sira ne'ebé mak luta ona to'o agora. I ida mós dokumentu ida importante maka polítika dezenvolvimentu nasionál ba desportu nian. I ida-ne'e nu'udar matadalan, tanba ita halo interpretasaun ka halo materializasaun didi'ak husi planu estratéjiku dezenvolvimentu ne'ebé iha temátika sosiál, setór sosiál nian, ne'ebé maka lida liu ba iha temátika foin-sa'e nian. I iha ne'ebá ita mós halo kolaborasaun maka'as ho organizasaun sosiedade sivíl tomak, liuliu iha organizasaun juvenil nian. Ita fó énfaze maka'as liu ba iha papél organizasaun relijiozu sira. Iha ne'e maioria organizasaun katólika, foin-sa'e katólika iha ne'ebá, ke ha'u reúne, ita reúne ho forsa hotu-hotu, organizasaun juventude partidus polítikus nian, organizasaun konfesaun relijiozu sira, musulmanu, budista, protestante, et cetera. Tanba ita tenke ho liuliu ho ita-nia organizasaun rezisténsia sira. Hahú kedas husi Obselatil, OJETIL, Sagrada Família, FITUM, RENETIL, ho organizasaun hotu-hotu, Dewan Solidaritas Mahasiswa. Talvez ha'u haree agora, ha'u-nia observasaun de'it, prontu, ha'u bele sala. Dinámika ida-ne'e lakon tiha. Iya, ita iha joven Gen Z barak, ita iha joven milenial barak, maibé rai ida-ne'e tenke iha nia raiz. Nia raiz ne'e mak saida, nia raiz ne'e mak organizasaun estudantil, organizasaun juventude sira. Ha'u la kestiona dehan, oh, sira-ne'e katuas ona, ita ba saida, mas sira, pelumenus ida-ne'e ita uza saida. I di'ak ha'u mós altura ne'e ami hamutuk hodi funda, la'ós ami, mas ha'u ho Maun Boot Xanana, ho doutór Rui, nu'udar Primeiru-Ministru, altura ne'ebá, ami hanoin ona para liuliu Maun Boot Xanana, hanoin ona para depois fó espasu ba Komité 25. Komité 25 ne'e ne'e, ema sira ne'ebé idade joven, mas iha altura jerasaun ida 80 nian. Katak iha 80, 90 nian, i sira kuaze la iha tiha ona espasu para depois atu bele kontribui iha ne'ebá. Talvez ita ho onestu hatete, kuandu sira haree iha isar da bandeira ka iha serimónia boboot sira, sira la'o iha estrada sira talvez ha'u haree sira matan-been tun. Epá, konsiderasaun ne'e iha ne'ebé? Talvez iha munisípiu de'it mós konvite sira la simu. Sá tan iha nasionál, kuaze la iha. Ne'e, ita tenke realista, governu ne'ebé de'it, estadu ida-ne'e, ita tenke onestu katak ita iha rai ida-ne'e ne'e labele hanoin dehan maun boot Xanana mak tenke hanoin hotu. Ita-nia frakeza boot iha rai ida-ne'e maka ne'e. Ho respeitu tomak, Exelénsia Vise, ita hotu-hotu hanoin dehan maun boot tenke hanoin hotu. Ne'e mak problema. Mas ita la aprezenta solusaun, ita la aprezenta saida. Ha'u fó ezemplu ida, uluk ha'u obriga atu, obriga lae, ha'u halo duni ha'u-nia desizaun ida atu estabelese Liga Futeból Amadora. Ema hotu-hotu dehan epá, labele. Estádiu la iha, osan la iha. Agora ha'u halo, ha'u husu ba sira. Ita husik maun boot Xanana mak hanoin? Labele, ita sira-ne'e tenke hanoin para fó alternativa, fó solusaun. Agora, ba ha'u saida maka papél ita-nian iha kontestu ukun-an ida-ne'e. Ita hakarak oferese governasaun ida ne'ebé boa governasaun. Ita hakarak oferese dezenvolvimentu ida ne'ebé responde loloos ba problema empregu iha rai-laran. Tanba sá mak ita-nia joven barak sai ba li'ur, mas sira la prontu. Tanba sira balu hakarak simu osan ki'ik ka uitoan mós sira hakarak servisu iha sira-nia rain rasik. Tanba sira iha rai padasuk ida, sira iha espasu ida para bele halo tan atividade agríkola, atividade kriasaun animais, ou atividade bisnis ruma, mas la iha ona alternativa. Entaun, saida mak ita hanoin hotu, ha'u hanoin, señór Vise konkorda ho ha'u, tanba señór Vise ema ativista boot ida, molok ne'e ba iha governu. Ida dezenvolvimentu ida agora ne'e, ne'e maka ita kria kondisaun para depois atu kria empregu ba ita-nia joven sira. Ida-ne'e mak importante. Se kle'an liu oinsá, kona-ba joven sira oinsá bele kria empregu, oinsá bele dezenvolve setór produtivu sira di'ak liután ba futuru. Ha'u fila fali ba parte akadémiku ninian. Depois de tinan 24 ita restaura independénsia, progresu dezenvolvimentu nasionál, husi perspetiva akademia nian, akadémiku nian oinsá? Oke, di'ak, agradese ba oportunidade. Em primeiru, ita hatene katak 24 anos ita ukun-an. Progresu ne'ebé maka ita atinje. Primeiru, ha'u haree husi aspetu estabilidade polítika i demokrasia. Hanesan ita hotu-hotu hatene katak bainhira ita harii ita-nia Estadu, sai Estadu ida soberanu. Antes ita halo restaurasaun, momentu ne'ebá, iha UNTAET deside katak bainhira Timor-Leste sai Estadu ida tenke ser harii Asembleia ida ne'ebé mak hakerek Konstituisaun. Iha altura ne'ebá iha Dekretu-Lei númeru 2021, iha alínea 2, ne'ebé hateten katak partidu polítiku sira tenke ser harii atu nune'e bele hakerek sira-nia Konstituisaun. Prontu. Ita hatene katak ita iha istória ida moruk uitoan, iha 75. Maibé iha altura ne'ebá ita hatudu ba mundu katak partidu ida ne'ebé maka uluk harii iha 75, iha 2001 ita harii. Maske partidu sira-ne'e iha ideolojia ne'ebé mak diferente, iha programa ida ne'ebé mak diferente, maibé sira nafatin kria i pás. Depois, haree husi aspetu ida demokrátiku. Povu iha liberdade ba eleisaun, iha liberdade espresaun, iha liberdade besera, liberdade imprensa, i iha partisipasaun polítika, liuliu ba povu partisipa másima iha eleisaun altura ne'ebá. Depois, iha eleisaun lejizlatura, iha 2007, bainhira CNRT harii, Ita hotu-hotu akompaña katak estabilidade polítika la'o di'ak, ida-ne'e ba ha'u, parte husi akadémiku haree katak ita iha maturidade polítika ida ne'ebé forte demais, liuliu iha Partidu Fretilin no mós CNRT. Tanba ita akompaña katak bainhira iha 2007 CNRT harii, Fretilin hanesan partidu ne'ebé mak mais votadu iha altura ne'ebá, 21 kadeiras, CNRT 18. Maibé desizaun polítika husi prezidente nia fó partidu ida segundu mais votadu. Depois, iha partidu ida ne'ebé maka hanesan Fretilin, nia simu realidade ida-ne'e, ida-ne'e hatudu katak maturidade polítika ba ita-nia lideransa ba rai ida-ne'e iha duni. Iha estabilidade, iha eleisaun nia partisipasaun komunidade, povu ba eleisaun iha 2007, iha másimu tebes. Iha liberdade, iha liberdade de espresaun, liberdade prensa. Depois, hotu-hotu simu rezultadu ida 2007. Iha altura ne'ebá, iha linguajen ida dehan governu de facto, maibé la hamosu konflitu ida fíziku ne'ebé maka akontese altura ne'ebá. Depois ita avansa ba 2017, 2012. Ne'e partidu CNRT mak manán, maibé estabilidade polítika ita bele hateten katak ida-ne'e di'ak, demokrasia mós di'ak, partisipasaun ne'e másimu, ba eleisaun, iha liberdade, la iha intimidasaun hanesan tempu Suharto nian, ida-ne'e furak demais. Depois, ba 2017, ita hotu-hotu akompaña katak iha 2017, bainhira partidu Fretilin manán nafatin iha, hetan 23 kadeira. Depois CNRT iha koligasaun, CNRT mak ukun. Depois iha fallansu uitoan, iha 2017 ne'e, Fretilin ho PD sira halo koligasaun, maibé ikus fali mai iha impase polítika, entaun CNRT, Fretilin la ukun, depois fó eleisaun iha 2018, koligasaun husi CNRT, PD no KHUNTO mak ukun, maibé iha altura ne'ebá iha problema, ikus fali mai Fretilin bá viabiliza. Ida-ne'e mós la hamosu problema. Iha mudansa governasaun, iha estabilidade governasaun. Mas depois, la iha estabilidade polítika ne'e la'o di'ak. Instituisaun sira hotu, sosiedade sivíl la'o halo nia servisu di'ak. Povu iha livre, iha liberdade espresaun, iha liberdade imprensa, ita bele dehan partisipasaun ne'e másimu. Depois ba 2023, CNRT manán iha 31, depois ho PD 7, 7, 8. Depois, estabilidade polítika ne'e di'ak. Ita haree husi infraestrutura. Bainhira ita ukun an, kuaze 95% ne'ebé mak infraestrutura estragus husi ita-nia maluk sira ne'ebé mak uluk hamutuk ho ita, agora sira iha fronteira ne'ebá. Sira estraga, maibé ita bele, ita-nia primeiru governu maske osan la iha, maibé konsege halo renovasaun. Depois mai iha kintu governu, bainhira ita-nia orsamentu iha, ita bele halo kuaze dadus ne'ebé mak ha'u iha to'o 2026 ida-ne'e, kuaze 1000 liuliu ba infraestrutura, edukasaun. Kuaze 1000 e tal ne'ebé mak ita halo reabilitasaun no mós konstrui eskola sira bázika no mós pré-sekundária, sekundária to'o universidade. Depois, iha parte saúde mós hanesan, kuaze to'o 2002, to'o mai 2026, kuaze 400 edifísiu liuliu ba parte saúde ne'ebé maka ita hadi'a no mós ita konstrui. Ida-ne'e parte husi infraestrutura. Iha parte edukasaun, ita hatene katak edukasaun la'o, tanba ita hatene katak edukasaun ne'e importante, hanesan peritu ida husi Brazil, naran Paulo Freire, dehan educação não é transforma o mundo, educação transforma a pessoa, a pessoa transforma o mundo. Edukasaun importante la halimar, tanba ne'e, iha momentu ne'ebá ita-nia governu harii hanesan ohin ha'u hatete katak 1000 e tal edukasaun ne'ebé mak sira harii atu nune'e ita-nia joven sira bele iha koñesimentu atu nune'e bele muda ita-nia rai ida ne'ebé mak ita bele dehan foin ukun an, ita hakarak objetivu bele atinje. Depois, iha parte ida, iha liuhusi ida edukasaun no saúde, ida tan ko'alia kona-ba ida petrolíferu. Ita hotu-hotu hatene katak, iha bainhira ita ukun an ita-nia orsamentu la iha. Ita hetan doadores husi nasaun sira ne'ebé mak ajuda ita. Maibé, iha primeiru governu, hanesan momentu ne'ebá lidera husi Mari Alkatiri, no mós prezidente, atuál Primeiru-Ministru Xanana, momentu prezidente, no mós Ministru Estranjeiru, Señór Ramos Horta, asiste hotu, ita asina kona-ba Bayu-Undan. Ho nune'e, agora ita-nia osan iha, ne'e progresu boot ida. Ita esplora ita-nia Bayu-Undan, osan agora ne'e, finaliza dadus ne'ebé maka sai katak ita iha Bayu-Undan ne'e 25 bilhões, ne'ebé maka ho osan ida reseitas ne'e 11 bilhões, hamutuk loloos ne'e 36 bilhões. Maibé ita gasta tiha ona 19 bilhões ba halo infraestrutura hanesan, por ezemplu, estrada, eletrisidade, água potável, et cetera, iha territóriu laran tomak. Depois liga kona-ba iha progresu ne'ebé maka kona-ba relasaun internasionál. Ita hatene katak bainhira 75 ita proklama ita-nia independénsia unilaterál, ita-nia fundadór sira iha mehi atu tama ASEAN. Maibé agora konsege duni ita tama ASEAN. Ida-ne'e progresu boot ida ne'ebé maka ita Timor-Leste atinje. Ha'u hanoin iha dezafiu ne'ebé maka ita hasoru, primeiru, ita labele dependénsia liu ba setór petróleu. Sin, orsida ita sei kle'an, kle'an liu. Fila fali ba husi parte governu ne'e, hanesan ohin husi parte Sekretáriu Estadu Juventude Desportu mós mensiona kona-ba oinsá estratéjia governu diversifika ekonomia, nune'e bele kria empregu iha rai-laran no labele dependénsia de'it ba mina no gás. Sin, ida-ne'e interesante, tanba pergunta ne'e mai ba nonu governu. Ohin ne'e ha'u-nia esplikasaun katak nonu governu hahú fali kuarta siklu 5 anos iha PDN nian, 2018, 2023, 2028 ne'ebé sira iha em progresu. Nonu governu dezeña ninia programa 5 anos ninia ne'e, ba oin, ida entre planu sira ba infraestruturas i importante mak ida diversifikasaun ekonomia. Baze prinsipál para atu diversifika ita-nia ekonomia mak ita tenke, ida mak infraestrutura báziku. Infraestrutura báziku ne'e importante, dinámika investimentu ida ba infraestrutura báziku liuhosi ita-nia transferénsia fundu petrolíferu nian hanesan ohin doutór aprezenta ikus, hatete katak ita-nia fundu petrolíferu ne'ebé ke sustenta ita-nia orsamentu kada tinan, ita investe ba setór-setór sira produtivu para ita diversifika ita-nia ekonómika. Setór produtivu, maksudnya ita-nia setór sira importante loos estratéjiku para ita dezenvolve, tuir ita-nia planu estratéjiku ninian, maka setór agrikultura, turizmu, ne'e importante setór produtivu sira ne'ebé ke estratéjiku ne'ebé ke ita tenke diversifika. Iha kontestu ida-ne'e, ita la sees hosi importánsia infraestrutura báziku. Dezafiu boot ida ba infraestrutura báziku maka dezde projesaun ka kálkulu ba investimentu iha infraestrutura báziku sira ne'ebé ita halo hahú hosi 2007 mai, mezmu hetan iha perturbasaun buat sira-ne'e hotu, maibé nafatin projesaun katak infraestrutura báziku ne'ebé ke prinsipál ita investimentu ne'e, tren ne'e kuandu hahú ne'e mak impaktu ba levantamentu fundu petrolíferu kada tinan aas, tanba ita hakarak akaba tiha ho infraestrutura báziku. Maibé hanesan ita akompaña to'o ohin loron, iha nonu governu sei nafatin kontinua investe ba infraestrutura báziku, estrada sira ba rodoviáriu, konektividade nasionál ninian, ba munisípiu, ba postu, ba suku sira sei nafatin iha dezafiu boot. Maibé iha mandatu nonu governu ninian, ita esforsu ho lideransa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian ne'ebé kontinua haree ba kestaun ida infraestrutura báziku ninian, ita espera katak tendénsia despeza ida boot tebes ba infraestrutura báziku ne'e bele reduz ida ona kuandu target ne'ebé ita atinje ba kompleta ona konektividade rodoviária nasionál ninian bele menus ona, nune'e despeza ne'ebé ke iha boot ba infraestrutura nian bele menus ona. Hodi nune'e ita haree de'it ba sustenta despeza ba Estadu mákina administrasaun nian ne'ebé ke leve, kmaan, hanesan saláriu vensimentu, ohin hanesan esplika katak ita levantamentu fundu petrolíferu ne'e mak sustenta úniku reseitas ne'ebé ke ita depende ba. 24 anos to'o ohin loron ita-nia performance be reseita naun petrolíferu ne'e sa'e lentu tebetebes. sa'e lentu tanba ita-nia setór produtivu sira ita seidauk dezenvolvimentu, investimentu sira hosi ita bolu foreign direct investment ne'e seidauk bele haree Timor hanesan espasu ida, oportunidade ida atu bele dezenvolve. Maibé interesante tebetebes iha relatóriu Banku Mundiál nian últimu hatete katak entre esforsu ne'ebé ke governu Estadu Timor-Leste halo ba dezenvolvimentu ekonomia país ninian, oportunidade ida maka ho adezaun ba ASEAN. Banku Mundiál deskreve pontu ida-ne'e ke interesante tebetebes, hodi hatete ba ita katak ita-nia esforsu ba adezaun ba ASEAN, ita-nia esforsu ba atu adere ba norma sira iha merkadu ASEAN ninian, komunidade ASEAN ninian ba regulariza ba esportasaun, importasaun, investimentu sira, ajuda ita ninia esforsu sira doméstiku, ho konta ho potensialidade iha rejionál ninian. Hanesan ita haree didi'ak iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011, 2030 ne'e hatete ho klaru tebetebes. Dezenvolvimentu país, ekonomia Timor-Leste nian konta ho potensialidade país viziñu sira. Iha kontestu ida-ne'e, Indonézia, Austrália, mas iha kontestu em termos de rejionál, ita haree katak ASEAN ne'e merkadu ida poténsia tebes ho populasaun mais de 600 milhões de habitantes, ida-ne'e merkadu ida boot, i tuir peritu sira internasionál katak trend be dezenvolvimentu rejiaun Sudeste Aziátiku nian ne'e tama iha faze ida be optimista tebetebes. Entaun, ita-nia adezaun ba ASEAN mós ajuda ita atu esplora ita ninia setór potensiál sira, kuandu ita ninia infraestrutura báziku ita estabelese hotu, ita ninia rejime sira legál sira ba investimentu nian mós atrai investimentu husi liur, ita ninia hakbiit setór privadu nasionál sira desde istória 24 anos ninian ne'e esforsu boot tebetebes. Husi polítika governu sentrál nian desde primeiru governu mai, setór privadu nasionál ne'e ita tau atensaun sériu. Maibé hanesan ita hatene katak estatístika mós hatudu ba ita, ba Estadu, ba governu, ba públiku mós, akadémiku sira mós bele haree. Oinsá investimentu sira ita tau konta ho setór privadu nasionál nian atu hakbiit an ne'e liuhosi obra-obra sira iha sentrál, iha governu sentrál, iha governu lokál. Por ezemplu, ita loke karik ita ninia polítika públika iha dezenvolvimentu ekonomia país ninian, setór hotu-hotu liuliu setór privadu nian, interesante tebes. Ohin ha'u temi obra sira, 800 e tal obra sira pakote referendu iha 2008, 2009, PDD 1, PDD 2, PNDS, PDIM, ne'ebé ke agora iha munisípiu hotu-hotu. Prosesu tranzisaun ba podér lokál ne'ebé ke hahú intensivu iha nonu governu nia mandatu. Refleta situasaun ida katak ita setór privadu ne'e importante tebes atu ita hakbiit sira. Portantu, estatístika hatudu mós katak partisipasaun setór privadu iha oportunidade sira oferta hosi Estadu, governu sira-ne'e ne'e, mós ninia kresimentu ne'e lentu tebetebes. Balu iha aproveitamentu, katak sira iha nivel ida ki'ik ba bele sai emprezáriu ne'ebé ke sai parseiru Estadu nian, parseiru governu nian ba oin, maibé balu mós la konsege krese, lakon de'it. Entaun, investimentu ida boot tebetebes iha infraestrutura báziku ne'e mós intensaun para atu setór privadu nasionál bele mós hamriik. Ita iha Kámara Komérsiu Indústria ne'ebé ke hatudu mós vontade atu partisipa iha setór produtivu ne'e, ho mandatu ida lidera hosi señór Jorge Serrano ho ninia ekipa. Iha primeiru anu governasaun nonu governu nian 2023, 2024, sira hatudu sira-ninia kompromisu ida sériu atu partisipa mós iha atividade sira iha setór produtivu nian, envolve iha halo natar, halo to'os, i ne'e hatudu trend ida di'ak pozitivu, katak setór privadu nasionál mós komesa ona haree katak sira labele hein de'it ba projetu sira ne'ebé ke governu oferta, maibé sira mós kontribui reinveste saida mak sira iha ba ekonomia país ninian. Di'ak, fila fali ba maun Levy, ita hatene katak depois 24 anos, joven dala ruma problema ida desempregadu ohin ita mensiona. Oinsá bele formasaun ida ne'ebé ke di'ak ba joven sira ho kualidade. Nune'e mós setór públiku no privadu sira bele, hanesan ohin Exelénsia Ministru dehan, oinsá eleva sira-nia koñesimentu hodi kontinua krese, hodi loke kampu de empregu ba juventude. Dezafiu sira ne'ebé sira-ne'e hasoru, oinsá husi ita-nia haree kona-ba ida-ne'e? Sin, 24 anos, ita ko'alia efetivu ne'e, ne'e katak primeiru governu mai to'o kuatru, kintu, i efetivu loos ne'e maka husi sete, kuatru mai to'o nonu governu, ita bele konsidera hanesan. Restu ne'e ne'e, ita-nia estabilidade governativa, estabilidade polítika ne'e ne'e ladún saida. Maibé ha'u tenta atu komprende sasán sira-ne'e, asuntu Estadu nian, nasaun nian ne'e, ha'u ho onestu hatete, ita seidauk iha tim ekonom di'ak ida iha Timor para atu ajuda ita-nia Estadu hodi define ka reformula polítika ekonomia ida ne'ebé maka aliñadu ho ita-nia problema rai-laran ka problema nasaun nian. Tanba sá mak ita la iha tim ekonomia ida di'ak, tanba ita iha Timor partidu ida-idak sura nia forsa de'it. Ne'e tuir ha'u, ha'u-nia pontu de vista ka ha'u-nia leitura própriu, ladún di'ak ba ezisténsia Estadu ho nasaun ida ba dezenvolvimentu iha buat rua. Iha kresimentu ekonómiku ho kresimentu dezenvolvimentu ekonómiku. Ita la'ós hanesan país boboot sira iha Amérika, iha Europa, iha hanesan Singapura, Malázia, ke ema partidu sira-ne'e ho sira-nia peritu sira ne'ebé mak kualifikadu. I depois ita iha Timor, ita mós ladún foku ba iha peskiza. I ita uluk aprende hamutuk, ha'u mós aprende uitoan buat ida Litban. Institutu ida para atu halo peskiza. Agora iha Timor ne'e peskiza ne'e ne'e ema ida-idak halo. Dosente ida, PhD ida, dosente balu halibur malu halo peskiza para atu hetan de'it be kréditu ba sira-nia atividade profisionál, mas Estadu la aproveita atu setór temátika sira ne'ebé, por ezemplu, hanesan agrikultura, peskas, pekuária, hortikultura, etcétera. Turizmu nian. Ita talvés depende fali ba relatóriu ruma husi multilaterais sira, husi UNDP, husi saida. Depois, relatóriu sira-ne'e, sira halo, sira apenas fó rekomendasaun, mas se produtu ne'e ita-nian, ita mak produtu, ita halo parseria ho universitáriu privadu ho estatál sira-ne'e ida para sira dirije PhD sira ka ema sira peskizadór didi'ak sira-ne'e ne'e, orienta sira ba iha ne'ebé. Ha'u uluk hanoin hanesan ne'e, Ministériu Agrikultura ne'e konsentra hotu iha Dili. Nia vise iha ne'e, nia sekretáriu Estadu tolu ne'e konsentra hotu iha Dili. Ha'u hamnasa uitoan. Nusá sira la bá iha zona-zona produtivu sira, zona Kosta Súl ne'ebá, balu iha zona oeste ne'ebá, para sira haree katak sira iha Litban ida espesiál, khusus hodi dezenvolve ida-ne'e para atu hasa'e ita-nia produsaun ka ita-nia, etcétera. Agora, ida tan mak ha'u hakarak aprezenta konkretu. Por ezemplu, kompañia boboot sira iha rai ne'e, tantu timoroan, liuliu timoroan, ha'u la temi naran, mas sira ida-idak hatene. Sira ne'ebé manán projetu Estadu. Tantu husi mina nian, husi infraestrutura grande projetu sira-ne'e. Estadu tenke obriga sira halo investimentu ba iha área produtivu sira-ne'e. E buat ida ke ha'u haree di'ak ona, maka señór Nilton halo ona. Nia halo ona polu indústria ka fábrika, parke indústria iha ne'ebá, para depois atu halo inísiu, konsolida nia indústria ne'e, para depois nia atu, ohin señór vise hatete, oinsá atu atrai be investór estranjeiru sira para bele mai em parseria para halo tan dezenvolvimentu, halo tan saida. I buat ida mak ha'u hanoin, ba ha'u, ha'u mehi hela ita hotu-hotu, ita-nia banku sira iha ne'e ka atende de'it sira-nia emprezáriu estranjeiru sira-nian. Ita iha BNCTE, banku BNCTE. Mas agora ha'u hanoin ita fokus took ba banku agríkola. Banku ida-ne'e, ba oin nia bele servisu ho kooperativa sira, grupu produtivu sira ne'ebé mak hakarak hakiak ida-ne'e, oferese peskiza, oferese mós ekipamentu sira ne'ebé ho modernizasaun ruma ne'ebé ho kréditu ne'ebé suave, hanesan ohin vise hatete, para ita hasa'e daudaun produsaun. Rai ida-ne'e susar kuandu ita-nia povu ne'e ne'e han hahán sira ne'ebé mak la iha nutrisaun ne'ebé di'ak. Liuliu ita-nia joven sira ho ita-nia oan sira. Tanba ne'e orsida forma ita-nia IQ, ita-nia matenek ba jerasaun ne'e ne'e, sei labele kompete ho Ázia rasik, ita bele hatete, país Ázia rasik. Husi dadus ne'ebé ita hetan beibeik, ne'e la'ós krítika, ita ko'alia bazeia ba dadus. Para governante sira, polítiku sira, bele hanoin katak tempu to'o ona, sira labele ko'alia iha kontestu ida be tinan lima-lima, mas sira ko'alia kona-ba polítika longu prazu. Ho indikadór ida ne'ebé maka tenke realista i aserta ba iha ne'ebá. Ne'ebé, ha'u hanoin pertinente tebetebes, ohin señór vise iha ne'e, ita fahe ideia, hanesan jerasaun foun, ita hakarak katak ita-nia líder sira fó ona dalan mai ita. Sira fó ona espasu atu ita bele hola parte direta ka indireta iha ne'ebá. Maibé, tempu to'o ona atu polítika iha rai ida-ne'e tenke polítika estadista. Labele polítika partidáriu, ideolójiku partidáriu. Katak ita hanoin, se ita fokus de'it dehan tinan lima ha'u hakarak manán mak ha'u dezenvolve rai ida-ne'e. Entaun, ita la iha ona konseitu ba iha longu prazu, hodi bele fó resposta ba iha ezisténsia 24 anos kona-ba restaurasaun da independénsia ne'e. Di'ak, ha'u fila fali ba parte akadémiku. Husi parte akadémiku nia analiza, liuliu ho 24 anos independénsia ne'e, área saida mak seidauk dezenvolvimentu másimu, liuliu setór produtivu sira? Oke, di'ak. Hanesan ohin ha'u hateten kona-ba progresu, agora ha'u haree kona-ba dezafiu no saida mak ita presiza halo. Ita labele dependénsia demais, durante ne'e ita dependénsia demais ba setór petróleu. Bainhira ita dependénsia ba petróleu, iha ezemplu nasaun lubuk ida ne'ebé maka hatudu ona, ha'u fó ezemplu hanesan iha Nauru. Ne'ebé mak sira dependénsia ba sira-nia fosfat, hanesan manu ninia besada, nia tene mak sai halo pupuk, depois iha 1980, sira sai agora nasaun ida ne'ebé mak kiak liu. Agora, ha'u haree, ita-nia governu tenke ser kria polítika ida, ya hanesan ohin vise hateten katak, ita presiza investe iha setór ida privadu. Se ita la investe ba setór, iha teoria ida naran John Keynes, nia hateten katak, ita agora haree katak iha produsaun ita-nian ne'e mínimu liu. Ha'u fó ezemplu ida kona-ba realidade bazeia ba dadus. Bazeia ba dadus 2021, ita Timor-Leste konsume foos ne'e 131 mil toneladas. Ita konsume. Produsaun ita-nian ne'e 72,81 toneladas. Ita konsumu barak liu, ita prodús uitoan liu. Agora, ho nune'e, iha 2022, governu, oitavu governu, sira importa 153.500 toneladas. Ita gasta 77 milhões ba hola foos. Husi ha'u hanorin mós iha Cristal, ami peskiza iha 2020, ami peskiza iha DIT. DIT bá halo peskiza katak Timor-Leste konsume água de'it, água Indonézia nian, loron ida mínimu ne'e 50 mil. Se karik ema han brok ne'e hemu ida de'it, se karik nia hemu tolu ne'e barak liu. Maibé hemu rua de'it, loron ida bele gasta, hemu água ne'e 100 mil. 100 mil ne'e vezes ba quarter, ida-ne'e 200 e tal. osan ne'e halai hotu ba Indonézia. Iha dadus 2001 UNTL halo peskiza kona-ba ayam potong. Iha 2016, Timor-Leste importa ayam potong ne'e 12 milhões, 12 juta. Imajina to'ok ida-ne'e ba vezes 2 dólares, ne'e hira, ne'e 48 milhões ita gasta ba ayam potong. Ita-nia rai ne'e ita ayam potong la di'ak, ita hakiak ayam potong, ou broiler la di'ak. Ha'u hanoin di'ak. Maibé governu, ida-ne'e mak hatudu governu tenke ser investe ba iha setór privadu. Ajuda orsamentu uitoan, halo jestaun. Ita Timor ne'e fraku ne'e jestaun. Iha jestaun ne'e, iha ema baibain ema bolu dehan POAC. Iha George Terry hateten POAC. Iha planning, organizing, actualizing, controlling. La iha planu ida ne'ebé maka kurtu prazu ita halo saida, organiza hira ne'ebé maka halo servisu, akompaña sira, no mós iha kontrola. Iha 2002, bainhira kooperasaun, halo be Sekretáriu Estadu Asuntu Kooperativa, fó kréditu. Agora ne'e ita la hatene to'o iha ne'ebé. Ida-ne'e frakeza boot. Ida-ne'e presiza governu tenke ser hadi'a. Ita labele dependénsia demais ba iha petrolíferu. Ita tenke ser diversifika ba setór agríkola, agrikultura. Depois, ida tan, ita iha dezafiu ida ne'ebé mak ita Timor-Leste agora, saida, dezafiu ne'ebé mak ita hasoru mak ida dezempregu. Dezempregu Timor-Leste iha 2021, iha 2016, ita iha 11.8, depois iha 2025 ne'e, ita iha 13,86. Depois, ita-nia malnutrisaun, ita-nia pobreza 42%, malnutrisaun 47%. Ida-ne'e, ne'e hanesan trabalho de casa, ita-nia governu tenke ser halo planu. Investe ba setór privadu, atu nune'e akompaña sira, atu nune'e bele hetan rezultadu di'ak. Depois, ida tan, investe ba setór edukasaun, ida edukasaun ne'e mak xave. Ita labele moris ho situasaun. Edukasaun ne'e mak hanesan ohin ha'u hateten katak, iha peritu husi Brazil hateten katak, educação não é transforma mundo. Educação transforma a pessoa, a pessoa transforma o mundo. Signifika katak edukasaun ema bainhira ema matenek, tanba saida mak ita-nia kiak. Oinsá ita bele halakon, la'ós halakon, maibé ita minimiza kiak. Ida-ne'e. Depois, tenke ser importante mak investimentu ida ne'ebé mak importante la halimar. Depois, ida tan, ita tenke ser diversifika ekonomia setór turizmu. Ida-ne'e importante la halimar. Ita iha ikon ida, iha balun, por ezemplu, hanesan fatin subar ita-nia veteranu sira. Ida-ne'e fatin ida ne'ebé mak furak. Agora mundu ne'e rekoñese katak setór turizmu hanesan world market. Bainhira ita dezenvolve setór turizmu, ema bá vizita. Bainhira ema vizita barak, ita bele dehan, bainhira ema barak, restaurante loke. Restaurante ne'e, ita bele dehan ema hirak mak servisu iha restaurante. Cleaner iha. Bainhira ema semakin barak, ita rekruta seguransa. Bainhira ema semakin barak, tekstil bele moris. Setór tekstil, halo roupa. Por ezemplu, I love Ataúro. Por ezemplu, ita halo dezenvolve setór turizmu, ema atu bá Ataúro. Ema halo roupa kona-ba turizmu nian. Depois, bainhira ema semakin barak, diskoteka moris. Por ezemplu, ema bá diskoteka tenke ser han kona-ba fábrika ayam potong, fábrika karau, fábrika fahi, ida-ne'e komesa moris. Tanba ne'e maka ida-ne'e setór turizmu ne'e importante, ita labele dependénsia demais ba setór petrolíferu tanba ida-ne'e não renováveis. Iha momentu husi petróleu, katak iha polítika MPR nian ne'ebé maka iha Bayu-Undan ne'e kle'an liu atu halo carbon capture storage, katak iha polítika ida ne'ebé maka bainhira suar ne'ebé maka iha fábrika sira laran ita bele bá enxe ita-nia be saida, Bayu-Undan ne'ebé maka ita esplora tiha ona. Maibé ida-ne'e sei presiza estudu ida ne'ebé mak kle'an tanba bainhira ita uza la halo estudu ida ne'ebé mak kle'an bele estraga ita-nia ekosistema. Tanba ne'e mak importante la halimar. Oke. Fila fali ba governu, hanesan ohin mós mensiona oinsá governu bele kria banku, por ezemplu, hanesan ohin si señór Virgílio dehan bele banku agrikultór ka banku ida para fasilita. Finaliza iha orsamentu 2026 nian ne'ebé aprova Parlamentu, Exelénsia mós hanesan odamatan Parlamentu no governu. Pelumenus Banku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé finaliza governu inisia. Karik ida-ne'e atu responde ba preokupasaun sira hanesan ohin husi akadémiku no. Sin, interesante tebes, ohin doutór Leo hatete kona-ba Banku Agrikultura ne'e. Depois de halo avaliasaun, observa situasaun banku ezistente sira, ho kondisoens sira ne'ebé ohin temi, maka nonu governu iha ninia programa 5 anos nian hatete katak durante mandatu ida-ne'e sei harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Ne'ebé ke atu hatete karik, atu fó resposta ba saida mak doutór Leon ninia observasaun katak oinsá ho investimentu ida iha Banku Dezenvolvimentu Nasionál ne'e target ba dezenvolvimentu setór produtivu sira, hodi atrai be setór privadu nasionál, sira bele proativu iha setór produtivu ne'e. Se ita la kria kondisaun ida-ne'e, sira labele liu de'it hosi projetu ne'ebé ke esperiénsia 24 anos la konsege dada sira atu hatene katak oke, ha'u bele reinveste ba setór produtivu. Mas ha'u espera katak ho Banku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé ita agora iha prosesu finalizasaun, i orsamentu iha, hanesan ohin hatete, orsamentu 2026 nian, iha Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku, ninia kuadru legál sira mós kompleta hotu ona, hanoin iha tempu badak sei lansa banku ne'e, ho intensaun atu fó atensaun ba dezenvolvimentu país ninian, liuliu asesu ba finansas ne'ebé ke ninia kritérius ne'e la'ós komplika. Mas ha'u hakarak fó de'it pontu importante ida, orsida debate iha orsamentu retifikativu, públiku bele akompaña. Ita iha polítika atu hakbiit setór privadu nasionál ne'e. Ita dezde oitavu governu iha hela kapitalizasaun ba Banku Komérsiu Indústria Timor-Leste, BNCTL, ho kapitalizasaun ho valór 50 milhões de dólares, dezde oitavu governu. Entrada nonu governu iha 2023, ezekusaun ba kréditu suave ne'e lentu loos. Hosi 50 milhões la konsege atinje to'o 5 milhões. Pontu interesante saida maka ha'u hakarak hatete iha ida-ne'e, katak fasilidade ba asesu ba kréditu ne'e iha hela, até ho polítika governu nian sobre kréditu suave. Mas nusá mak la atrai be setór privadu nasionál para atu asesu ba fasilidade ne'e. Ho ninia ne'e, funan jurus ne'e ki'ik, lae, 3%. Ami halo hela pontu situasaun ida katak problema. Rekizitus maka demasiadu komplikadu para ita-nia setór privadu la asesu ba ida-ne'e, ou birokrasia saida tan maka problema. Mas ne'e pontu ida importante tebes katak sasán ne'e iha hela, mas la atrai. Iha buat balu ke la loos iha ita-nia sosiedade, setór privadu ninian, para atu haree kestaun ida-ne'e. Iha pontu ida-ne'e mak ita-nia katak entre harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál ho prátika esperiénsia ida be polítika ida kréditu suave ne'e halo ita laran taridu uitoan, cuma se fasilidade iha hela, mas la asesu. Entaun, tan ne'e mak ami halo hela diskusaun ba pontu situasaun ne'e para atu haree, governu haree ida-ne'e. Entaun, kritéria mak tenke mais fleksivel, mas labele fleksivel demais, selae ita-nia tanba presiza mós asesu ba empréstimu ho ninia jurus ki'ik, maibé tenke responsabilidade para devolve, lae. Ne'ebé ita mós hakarak eduka ita-nia sosiedade komérsiu sira atu bele iha mós dixiplina, sin, Estadu tau hela kondisaun ne'e, maibé favór tenke preenxe rekizitu sira. Portantu, ita kontinua haree setór ne'e, Banku Dezenvolvimentu Nasionál iha progresu de finalizasaun, i loos duni, ita-nia dependénsia ba Fundu Petrolíferu. Hanesan ohin ha'u dehan katak setór reseitas hotu naun petrolíferu ne'e tinan 2004 ne'e ninia nasa ne'e estatístiku ne'e sai neineik loos. Neineik loos. Tan ne'e mak iha projesaun ba programa nonu governu nian 5 anos to'o 2020, ami hatete durante mandatu ida-ne'e, kresimentu ne'e moderadu loos, ami tau pontu ida kresimentu ekonomia 5%. Kriasaun kampu de traballu mós hanesan loos, moderadu tebetebes. Maibé ho ida kresimentu ekonomia ne'e, agora iha fulan Jullu agora governu ida kompleta 3 anos, maibé projesaun ida atu atinje 2028 5% kresimentu ekonomia ne'e, atinje tiha ona númeru ida signifikante loos, 4,5. tuir relatóriu Banku Mundiál nian lansa semana rua liubá, atinje ona 4,5. Maibé ho perturbasaun ba ho funu iha Médiu Oriente ne'ebé impaktu ba presu mina, stok mina, mas ami mós halo kálkulu katak se bele mós impaktu ba presu ai-han, ba inflasaun, ba sira-ne'e hotu, entaun trend ba kresimentu ida atu ba 5% ne'ebé ke atinje ona 4,5 ne'e bele mós iha perturbasaun nivel tun uitoan. Nah, iha tinan ida-ne'e, ou to'o fim do ano ida-ne'e, mas espera katak funu Médiu Oriente hotu tiha nivel rekupera fali, i nune'e trend ba kresimentu ekonomia país nian bele atinje target ida moderadu 5%, se liután di'ak liután, maibé ambiente ba kresimentu ekonomia país nian mós la depende mós ba ambiente rejionál, mós globál, hanesan ita hatene situasaun agora. Portantu, situasaun ne'e mak ita enfrenta, nono governu kontinua haree investimentu estratéjiku sira ne'ebé ke importante. Setór turizmu hanesan ohin dehan importante tebes. Setór edukasaun ohin hatete, i saúde mós, ita sei buka nafatin oinsá dezempeñu setór sira-ne'e, liuhosi kargus ministériu sira-nian ne'ebé ke tenke sensivel ho situasaun sira-ne'e. Ha'u konkorda perfeitamente ho doutór Leo katak governante sira iha setór-setór sira produtivu ne'e tenke mosu ideias kriativus para bele ajuda oinsá dezenvolve setór sira-ne'e, para bele fó resposta ba preokupasaun públiku nian. Preokupasaun ida importante tebetebes debate tinan barak nia laran, maka ita-nia dependénsia, oinsá ita bele kore an hosi dependénsia ba fundu petrolíferu. Oinsá ita atu enfrenta be fiscal cliff ida atu akontese iha 2034, ou 42, 43. Entaun, faktu sira-ne'e tuir loos motiva ita, liuliu governante sira, ami sira governante sira-ne'e, liuliu kolega sira iha setór produtivu sira-ne'e, setór estratéjiku sira-ne'e, atu bele kriativu, hodi aprezenta solusaun konkreta para atu fó resposta loos katak, oke, ita la iha Timor-Leste, ita-nia produtu nasionál ne'e la'ós ita hanoin target para atu kompete ho merkadu rejionál, tanba ita-nia foos labele kompete ho Vietnam nian, ita-nia foos labele kompete ho Thailand ka, sira-ne'e. Maibé, mais ou menus, bele fó resposta nesesidade be konsumu nasionál nian, soberanu ai-han nasionál nian, ita atinje ida-ne'e mós di'ak ona. Maibé ita hakarak prenxe merkadu ne'ebé poténsia tebes ohin ha'u dehan iha ASEAN ninian, entaun ita tenke aprezenta produtu nasionál ida ho ninia fokus ba produtu-produtu sira ne'ebé ke be organik, não organik, organik ninian para bele kompete iha merkadu ida poténsia loos ne'e. Ne'ebé situasaun ida-ne'e mak ita haree, i ha'u hanoin ha'u agradese tebes, no governu agradese tebes opiniaun akadémiku sira-nian, hodi kontinua. Papél akadémiku sira-ne'e importante tebes, papél sosiedade sivíl sira importante tebes atu kontinua fó hanoin-hanoin sira konstrutivu, nune'e governante sira bele kontinua haree. Mas ita agradese tanba 24 anos ita-nia sosiedade ida-ne'e sosiedade ida forte tebetebes iha hato'o espresa sira-ninia opiniaun, krítikus, konstrutivus, i ne'e di'ak tebes, sinál di'ak tebes. Ita ninia índise be atinjimentu iha liberdade iha, ne'ebé ke publika hosi Freedom House ninian, últimu hatete katak liberdade ne'ebé ke ita-nia sosiedade enfrenta ne'e di'ak tebetebes iha nivel globál, mós rejionál. Ita-nia liberdade de imprensa ne'e iha Sudeste Aziátiku ita númeru 1. Ne'ebé refleta pontu situasaun ida importante loloos, ita tenke orgullu ho situasaun atinjimentu ida-ne'e, para depois sosiedade ida livre ho demokrátiku, sosiedade ida liberdade de imprensa ida forte tebes, kontinua hato'o hanoin-hanoin sira ne'ebé ke bele ajuda ita ninia dinámika dezenvolvimentu país nian ba oin. Ida-ne'e ha'u tenke hatete ho orgullu katak atinjimentu ne'ebé ita iha hanesan país membru ASEAN, ou mós iha membru ONU ninian, ita-nia prezensa iha fórum-fórum sira rejionál mós internasionál, ita bele ko'alia foti ulun ho orgullozu ne'ebé ita hetan durante 24 anos hanesan Estadu ida livre i demokrátiku. Di'ak, fila fali ba señór Leovigildo, ita hatene katak hanesan ohin temi ona katak setór produtivu sira hahú dezenvolve, maibé seidauk másimu. Nonu governu aposta maka'as oinsá dezenvolve, oinsá husi ita-nia hanoin para bele diversifika ona ekonomia, tanba ita atinje ona 24 anos, maibé seidauk másimu. Eis-ministra ida ho ministru atuál, eis-ministra Sri Mulyani, doutór Sri Mulyani, ho agora ministru atuál Finansas Indonézia nian. I ha'u hanoin ita labele moe atu aprende husi rai sira-ne'e. Sira hatete dehan ita-nia ekonomia ne'e, ne'e presiza iha inisiativa ida kreativu. Ha'u, deskulpa, ha'u horibainhira ha'u sempre hatete dehan ita-nia Ministériu Finansas labele sai bendahara de'it. Sai tezoureira. Labele, nia tenke hanoin ona katak reseitas non petróleu ne'e, nia tenke iha projesaun makro ka, projesaun tinan 5 mai ne'e, pelumenus nia atinje 2000 ka 3000 milhões. Ita halimar ho 400, 700 milhões. Problema ne'e ne'ebé? Ne'e ha'u nunka kritika ema, ha'u ko'alia realidade. Se ita hatene katak balansu orsamentu kada tinan-tinan, anu fiskál, ita hasai entre 1,5 até 2 bilhões, ne'e? Entaun, ita tenke haree fali fontes alternativa ne'ebé maka atrai ita-nia saida. Agora, la justu, la justu. Ema sira balu selu taxa, balu ho osan bilhões, milhões, sira livre fali husi taxa iha rai ida-ne'e, ne'e kan la justu. Ida-ne'e mak ita tenke hatene. Por ezemplu, aluguér uma sira-ne'e ne'e. Ha'u se aluguér, ha'u tenke halo deklarasaun ba Estadu, ba Finansas katak bele manán 2000 ka 3000, mas, ezemplu, hanesan jogu sira. Sira selu kada mês. Mas sira loroloron hetan osan. Ita tenke brani halo ona ida-ne'e para ita-nia reseitas non petróleu ne'e tenke nia progresivamente sa'e to'o atinje tinan 10, pelumenus ita iha sistema ida mais bem konsolidadu ona. Agora, ita iha Timor, sistema reforma be tributáriu mós seidauk la'o di'ak. Ha'u rona governadór komesa hahú inisiativa ida-ne'e. I ha'u hanoin tenke la'o ona, ita tenke la'o ona para ita taka ita-nia défisit sira-ne'e. Ita-nia sá. I agora, ida tan, ha'u hanoin ohin Exelénsia Vise-Ministru ko'alia, i desentralizasaun. Desentralizasaun ne'e tenke la'o ona. Exelénsia polítika na'in sira, líder boot nasaun ne'e nian. Tanba sá maka ita konsentra beibeik buat hotu-hotu iha rai ida Dili ho nia kompleksidade ida-ne'e. Rai poténsia ne'e iha munisípiu sira, iha postu sira-ne'e. I polítika desentralizasaun ne'e, ha'u fiar, se ita introdús, ka ita realiza enfaseadamente ka, tuir ohin Exelénsia hatete ne'e, ne'e di'ak ona ba oin, ita fó ona resposta atu bele esplora poténsia rekursu sira iha setór produtivu sira-ne'e. I ikus liu mak ha'u hanoin tenke iha mós poupansa. Harmonizasaun salariál sira-ne'e tenke didi'ak. Buat sira be nomeasaun polítika sira-ne'e ne'e, favór ida, kada ministériu tenke haree. Ne'e ha'u ko'alia iha kontestu 24 anos ita-nia restaurasaun de independénsia. Sé mak atu merese atu simu saláriu tuir nia kapasidade, nia kompeténsia, ne'e ita orgullu nu'udar Timor, ita promove. Ida-ne'e, i depois tenke halo jestaun didi'ak mós ba kareta públiku sira-ne'e. Ha'u haree di'ak ona, maibé tenke halo jestaun tan. Lalika presiza hola kareta luxu liu. Hola kareta sira simples, para hatudu katak ita iha prosesu konsolidasaun hela, iha saida. I ha'u hanoin ida-ne'e la'ós krítika, maibé reflesaun. Tanba ha'u lakohi mai halo reflesaun mamuk, i ha'u konkorda ho Exelénsia Vise-Ministru, ho kolega sira husi universitáriu, katak ita jerasaun foun, ita tenke kontribui ho krítika ida konstrutivu, halo reflesaun ida ho konstrutivu para fó solusaun ba rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Agora, 25 anos, ou 24 anos ita-nia restaurasaun da independénsia, buat ida mak ha'u hakarak ida-ne'e. I setór produtivu sira-ne'e ne'e tenke halo parseria metin liután, i fó liu espasu ba ita-nia investór, ou ita-nia emprezáriu nasionál. I ita la'ós hatete emprezáriu estranjeiru sira-ne'e mai buka lukru. Maibé investór nasionál ka empreza nasionál sira-ne'e, emprezáriu nasionál sira-ne'e, ita fó projetu, hatete ba sira, imi tenke bá investe iha setór produtivu. Imi labele bá investe fali iha Singapura ka, iha Austrália ka, Indonézia ka. Ne'e seidauk. Agora ita hakarak fokus lai iha ita-nia rai-laran. Ne'ebé, ezemplu ki'ikoan ne'ebé maka balu halo ona, ita apresia, ita orgullu, i ho prezensa señór vise nian, ha'u hanoin ideia ne'e bele dinámiku liu, ita bele diskute ba futuru. Ne'ebé, ha'u-nia liafuan karik hanesan observasaun, reflesaun ida de'it, ha'u fiar ba oin tenke hasa'e reseitas non petróleu ne'e, para depois atu substitui ka, i husi halo gráfiku ida karik, ida be taxa ne'e sa'e, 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 ida be fundu petróleu ne'e tun. Para depois iha balansu fiskál ida ne'ebé maka garante, lalika moe atu aprende husi país viziñu sira. Di'ak, tanba kestaun tempu, rekomendasaun husi akadémiku, oinsá ba governu, nune'e bele dezenvolve di'ak liután, liuliu iha setór produtivu sira, nune'e loron ruma bele substitui mina no gás ne'ebé daudaun ne'e sei dependénsia maka'as liu. Ok, em primeiru, parte akadémiku haree katak edukasaun importante lahalimar, la'ós edukasaun de'it, maibé saúde importante lahalimar. Se karik ita halo dezenvolvimentu, mas ita moras ida-ne'e ha'u hanoin dezenvolvimentu la la'o di'ak. Ne'ebé ita kria sistema ida ne'ebé mak di'ak, primeiru edukasaun ne'e tenke ser ita investe ba setór edukasaun ho saúde, depois investe ba setór ida privadu nian. Hanesan ita hatene katak iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika, iha artigu 138, iha konjugasaun organizasionál, iha setór privadu, setór kooperativa, no mós setór públiku. Bainhira ita atu dezenvolve rai ida-ne'e atu ba di'ak, tenke ser investe barak iha setór privadu, subsídiu karik, fó subsídiu ba sira, se karik nia sira-nia rendimentu ladún di'ak, hodi nune'e ita akompaña sira, para bainhira sira hetan rendimentu di'ak, hetan rendimentu di'ak, ita bele husik. Maibé ita mós tenke ser, liuliu parte governu, tenke ser halo lei. Ha'u fó ezemplu, se ita dezenvolve setór agríkola liuliu ba, por ezemplu, ita investe ba atu halo be estensifikasaun setór agríkola liuliu kuda hare. Atu responde katak, ohin ha'u hateten katak ita konsume 131 mil toneladas, ita prodús 72,82 mil toneladas, depois ita importa 153.500 toneladas. Ita despeza 77 milhões. Ida-ne'e sai hanesan ita uza boot sira tenke ser, governu sira tenke ser uza análize SWOT ne'e. Ya, teoria Albert Humphrey. Ne'e ita-nia kelebihan, ita-nia kelebihan ita sai nasaun, ita-nia rai bokur. Maibé tanba saida maka ita la responde merkadu. Ida-ne'e problema ida. Segundu, tanba saida mak ita-nia povu ne'e, liuliu ba joven sira, husik ita-nia to'os no ita-nia natar, halai ba ema nia rai, depois servisu to'os no natar. Tanba ne'e mak primeiru, ha'u hanesan sujere de'it, katak governu ida-ne'e tenke ser haree didi'ak lai, haree didi'ak lai, halo planu. Depois, liuliu ba saida mak ita Timor-Leste bele. Por ezemplu, ita responde lai, ida kona-ba alimentasaun ne'e, seguransa alimentár. Para ita labele presiza tan importa tan. Ida-ne'e mak primeiru. Depois mak ita bele halo diversaun, ne'e diversaun, parte husi diversaun ekonomia. Ita bele investe ba setór turizmu, ita bele investe ba setór ida kona-ba peska, ita-nia tasi boot liu. Ita-nia 75% tasi boot liu fali ita-nia rai-maran. Ita ikan iha. Tanba saida ita presiza importa ikan husi rai-liur. Ne'ebé, ha'u hanesan reforsa de'it ba setór ida agríkola ne'e, governu presiza halo intensifikasaun ba setór agríkola. Intensifikasaun mak pestisida sei tenke ser iha, halo drenajen ida ne'ebé mak di'ak, udan ne'ebé mak maka'as liu, i tanba saida mak tenke ser batasi. Nusá mak ita la halo bendungan para ita bele distribui ba natar ne'ebé mak dala ruma bailoron naruk bele maran. Ida-ne'e importante la halimar. Halo intensifikasaun, estensaun. Depois terseiru, ita tenke ser halo mekanisasi ida teknolojia. Tanba dala barak, ha'u hanorin estudante iha parte agrikultura, sira dehan, "Prof, tanba saida maka ita-nia juventude husik ita-nia to'os no natar, depois bá servisu ema nia rai, to'os no natar?" Ha'u esperiénsia tinan 12 iha Eropa, ha'u servisu iha kona-ba ida-ne'e. Ha'u hatene katak ita-nia komunidade sira, rata-rata sira halo fila rai, manoa mak sei barak liu. Balun sei karau, mak halai natar. Ida-ne'e ita tenke ser muda, apoiu uitoan ba sira. Distribuisaun trator ne'ebé mak uluk fahe, hein trator kuaze 2000 e tal, ne'ebé mak iha kintu governu ha'u la sala. Sira distribui, maibé la iha kontrola husi governu, husi sentrál. Balun uza ba lalin bee, balun ba hili ai-maran, depois ita la hatene nia produsaun be, nia halo natar ne'e to'o iha ne'ebé ita la hatene. Ida-ne'e mak ha'u hanesan sujere de'it katak jestaun ne'e importante. Hanesan ohin ha'u dehan POAC ne'e importante, bele implementa, kontrola husi governu ba kraik. Ita la responde sira seluk maibé ita alimentasaun ita rezolve, hotu tiha maka turizmu, depois maka ita bele ba peska. Ida ne'ebé mak ita bele ita responde lai, maibé halo lei ida. Se karik ita responde ita fó sira tiha ona, ita bele responde iha nesesidade merkadu, demands. Ita mós tenke ser halo lei governu, bele halo lei ida para ita-nia povu sira labele hola tan. La'ós ita demokrátiku iha liberdade, maibé governu iha polítika ida para ita bele importa tan foos. Se hanesan ne'e osan ne'e money fly, osan sai hela de'it. Depois, ida ne'ebé mak ha'u-nia observasaun. Iha tinan rua, tinan tolu kotuk ba, husi tomate ne'e importa husi ita-nia maluk sira husi Atambua mai tama ita-nia. Ida-ne'e ladún di'ak. Ita mós rai bokur ida. Halo sá mak ita la intensifika, estensifika setór agríkola, atu nune'e ita mak esporta ba, duké ita importa mai, osan ne'e sai hotu. Kuaze ha'u-nia observasaun katak osan veteranu, osan família sira balun servisu rai-liur, balun funsionáriu, kuaze ita-nia inan-aman sira fó ne'e, dala ruma la halo to'os no halo natar. Kuaze, la'ós kuaze, maibé balun hanesan ne'e ona. Uluk ne'e, ema sira ne'ebé mak iha urbana ne'e, hola produtu husi rurál sira mai. Agora lae, dala ruma balun husi rurál mak mai hola fali be saida, produsaun husi urbana. Ya, oke. Entaun ita-nia rekomendasaun antes taka ba Exelénsia Vise-Ministru, karik rekomendasaun husi Ha'u lalais, primeiru, ha'u hanoin, desentralizasaun ne'e pilár ida fundamentál tebetebes. Tanba ita teste ona katak durante 24 anos, buat hotu-hotu konsentra iha governu sentrál, ita halo dezenvolvimentu, halo progresu, maibé metas ka indikadór ne'ebé maka ita define, ita la konsege atinje ho konsistente. I segundu, ha'u hanoin, tenke iha estratéjia ne'ebé maka sólida, ho inisiativa ne'ebé maka'as para atu hasa'e reseitas non petróleu, labele depende demais ona ba saida. I terseiru maka halo ona polítika diversifikasaun ba setór estratéjiku sira, liuliu setór produtivu sira para investimentu ne'e, médiu ka longu prazu ne'e sempre iha nia retornu ne'ebé mak sustentável. Antes taka bele rekomendasaun hirak ne'ebé nonu governu, saida mak polítika nonu governu responde ba rekomendasaun Lobo ne'ebé ohin. Sin, polítika desentralizasaun administrativa iha podér lokál ne'e programa prinsipál ida nonu governu nian atu hakbesik atendimentu Estadu nian ba povu iha baze, inklui desentraliza podér, podér sira durante sentralizadu iha kapitál, iha Dili, ba kraik. I agora ne'e faze tranzisaun i avaliasaun intensivu loos ba dezempeñu, preparasaun rekursus umanus, kompeténsias iha área finansas, planeamentu i orsamentu ninian, hala'o ona manas hela, para depois iha ona tempu badak bele anunsia ona munisípiu ne'ebé sira prontu ona atu tama ona ba implementasaun podér lokál, liuhusi eleisaun Kámara Munisípiu, ne'ebé ke lei iha hela ajustamentu, lei partidu polítiku mós, ohin ko'alia mós sobre papél partidu polítiku ninian. Ne'e agora, ne'e importante loos. Hakbesik atendimentu Estadu nian ba povu liuhusi polítika desentralizasaun administrativa i podér lokál. Agora interesante loos ohin independénsia ita-nian ba fundu petrolíferu, ohin doutór Leo hatete ne'e ha'u konkorda tebes. Ita tenke tau iha polítika ida phase in, phase out ba dependénsia ba fundu petrolíferu, hodi hasa'e fali be kresimentu reseitas não petrolíferu. Faze ida phase in ho phase out ba dependénsia fundu petrolíferu nian. Ezemplu barak ha'u hakarak hatete katak iha poupansa, polítika poupansa ninian, diversifikasaun ekonomia, faktus balu hatudu sinál di'ak. Por ezemplu, iha investidór ida internasionál ne'e mai investe ona daudaun iha Laleia ba solar painel ida ho kapasidade 50 megawatt, ne'ebé atu ajuda poupansa ba despeza ba nesesidade kombustivel ba sentrál eletrisidade tolu iha ita-nia rain. Betano, Hera ho mini sentrál eletrisidade iha Hera. Oh, iha Oekusi, ne'ebé ke investimentu ne'e solar painel. Hanesan ita hatene katak kada tinan ita-nia despeza Estadu ne'e kuaze 100 milhões ba de'it kombustivel. Entaun ho enerjia renovavel ne'ebé ke solar painel nian iha Laleia, ita espera katak bele redús ita-nia despeza sira ba sentrál eletrifikasaun tolu. Seluk atu diversifikasaun iha ita-nia setór finansas ninian, reforma tributária la'o hela, ita iha espasu balu sei mamuk hela iha 24 anos ne'e atu sujeita ba kolekta de taxa. Entaun ne'e mak tama iha pakote ida reforma tributária ninian, oras ne'e Ministériu Finansas iha faze finalizasaun atu introdús ona taxa, ita bolu be GST, inglés karik, iha portugés nian IVA, ne'ebé ke atu kobre mós espasu balu ke seidauk iha kobertura ba sujeita ba taxa ninian. Entaun, 24 anos iha ona razaun de ser para atu halo kolekta ba taxa sira durante ne'e seidauk iha. Haree mós ita-nia lei investimentu sira ne'ebé ke durante ne'e, hanesan ohin doutór Leo dehan katak, não me digas, investimentu boot mai sira livre fali taxa. Mas lei investimentu atuál mós hatete hela katak investimentu ho valór ne'e, ó goza hela be, sira bolu be, saida, izensaun de taxa ba períodu de 5 anos ou 10 anos, depende ba ne'e. Ne'ebé ita ninia kuadru legál sira iha setór investimentu nian mós ita aproveita iha reforma tributária nian haree oinsá atu ajusta. Ho esperiénsia 24 anos, ho investidór sira ne'ebé prezensa ne'e la barak, mas ita haree katak ita tenke halo korresaun ba ita-nia rejime legál sira ba setór investimentu ninian, nune'e bele halo kobertura másimu ba taxa ba atu bele sustenta ita-nia despeza Estadu ninian. Hakarak hatete de'it mós katak ita-nia despeza Estadu ninian ne'ebé depende ba fundu petróleu 24 anos ne'e maka sustenta ita-nia mákina Estadu 24 anos ne'e mós. Tan ne'e mak valór ida ohin kolega hosi UNTL hatete, valór ida ne'e mak sustenta ita-nia Estadu 24 anos. Portantu, nia la monu leet ba hanesan opiniaun balu dehan katak ne'e mota lori tiha ka tama tiha ba ne'ebé, mas ida ne'e mak sustenta 24 anos ita-nia Estadu, i agradese tebetebes ba ita-nia jestaun iha setór petróleu nian desde dependénsia ba kampu úniku Bayu-Undan ninian ne'ebé ke tinan kotuk taka tiha ona. Agora esforsu kontinua para atu haree posu-posu sira mina ho gás ninian iha tasi mós iha rai-maran ne'ebé ke oras ne'e daudaun nono governu kontinua esforsu halo aprosimasaun ba kompañia ka investidór sira ne'ebé interesadu ba ita-nia bloku sira ne'ebé ke iha. Iha kontestu ida-ne'e mós negosiasaun la'o nafatin ba ho Woodside ba Greater Sunrise ne'ebé ita hotu hatene katak semana ne'e vice CEO Woodside ninian mai hasoru ho governu para hodi kontinua nafatin negosiasaun ba oinsá projetu Greater Sunrise ne'e bele realiza ho responde ba nesesidade Estadu Timor-Leste nian, povu Timor-Leste nian, katak kampu ida-ne'e tenke dezenvolve ita-nia rai-laran iha Timor-Leste, para depois benefisia ita-nia povu, ita-nia nasaun. Portantu, ne'e mak esforsu la'o hela nafatin ho hanoin ida katak, ya, ohin ita konta kona 24 anos instabilidade polítika, instabilidade governasaun, instabilidade polítika i seguransa, sira-ne'e hotu kontribui ba kompleksidade ita dezeña ita-nia dezenvolvimentu país nian 24 anos, maibé ita hanoin katak esperiénsia ne'ebé ita enfrenta iha 24 anos, desde inísiu, buat di'ak ho buat aat sira-ne'e, fó ba ita atu prevene katak ba oin ita tenke kuidadu ho sira-ne'e, i ha'u konkorda tebes ho opiniaun hatete katak se obra ida investe por siklus governasaun ida, governasaun sira tuirmai tenke haree atu kontinua, fó kontinuasaun, labele kontráriu. Para ha'u sente mensajen ida-ne'e, ha'u agradese tebes mai husi akadémiku sira, tanba ida-ne'e importante. Papél partidu polítiku nian mós importante iha kontestu ne'e. Ita kuandu orgullu ba ita-nia atinjimentu demokrasia ninian, ita mós husu katak kualidade demokrasia ne'e mós importante. Katak partisipasaun polítika ne'ebé ke ita ninia, ita-nia liberdade, pluralizmu polítiku iha país ninian tenke iha kontestu ida kualidade partisipasaun polítika. Tan ne'e mak kuandu ami halo diskusaun iha parlamentu ba lei sira, alterasaun ba lei órgaun eleitorál ninian, lei partidu polítiku nian, ne'ebé ke halo namaz iha parlamentu, tama iha nivel ida-ne'e ona. Katak liberdade, demokrasia ne'ebé ke ita goza 24 anos, tenke foka ona ba kualidade demokrasia ne'ebé ke iha. Ne'ebé ida-ne'e di'ak tebetebes, ida-ne'e di'ak tebetebes ita-nia sosiedade, i dala ida tan ita ninia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita-nia adezaun ba ASEAN, ne'e ita kompromete atu dezempeñu boas prátika iha merkadu globál ho rejionál ninian. Portantu, ne'e mós tenke motiva ita, motiva ita katak sin, ha'u preenxe ida-ne'e la'ós ba de'it formalidade atu sai membru ASEAN ou membru OMC, mas obedese ba regras, iha padrões internasionál, rejionál sira ne'ebé ke ita, para direta indiretamente eleva ita-nia dezempeñu iha setór. Por ezemplu, ita-nia produtu sira nasionál ne'ebé ke ohin ita hatete katak ita presiza kompete, ne'e tenke hetan sertifikasaun. Portantu, adezaun ba ASEAN, ita ratifika tratadu sira ba esportasaun, importasaun, ratifika konvensaun sira ne'ebé ke regula se produtu Timor ninian atu tama ba merkadu ne'e tenke hetan sertifikasaun hosi OMC, sertifikasaun hosi norma sira ASEAN ninian para ita bele kompete. Ne'ebé direta indiretamente adezaun ba organizasaun rua ne'e motiva ita atu para oras ne'e daudaun ministériu relevante sira iha setór ida produtivu nian, indústria ninian, intensivu tebetebes tuir reuniaun sira, hanesan ita hatene katak kustu ba adezaun ba norma sira ASEAN ninian ne'e mós aas tebetebes. Reuniaun sira ba ASEAN ninian ne'e mais de 1500 reuniões, nivel tékniku ou nivel polítika. Despeza boot, maibé ita espera katak despeza ida boot ne'e, partisipasaun ida intensivu loos hanesan país membru ASEAN ninian, ita espera katak transforma ba dezeña setór sira ne'ebé produtivu ne'e bele krese. Labele kontráriu, ita bá prepara de'it, depois fila mai ita la transforma koñesimentus ne'ebé iha, normas ne'ebé ke iha normas rejionál ninian para ita implementa iha setór-setór produtivu sira hanesan doutór Leo dehan ohin, doutór sira hosi universidade hatete. Nah, ne'e depende ba liña ministeriál sira ne'ebé ke iha setór ida-ne'e. Papél ne'e importante tebes. Ha'u sente adezaun ba ASEAN, mós sosiedade ne'ebé ke demokrátiku, krítiku, sira-ne'e ne'e, akadémiku ne'ebé forte tebes, sosiedade sivíl ne'e forte tebes iha rai, ida-ne'e ne'e vantajen boot ba governante sira, ba decision maker sira atu haree katak sin, ha'u la'ós mai toba. Tanba ema iha hela, ema iha sorin-sorin fanun hela ha'u atu halo servisu ne'ebé ke di'ak ba ita-nia rain, ba ita-nia povu. Exelénsia Vise-Ministru i Sekretáriu Estadu no akadémiku, ba ita-boot sira disponibilidade tempu hodi loos ne'e ita sei diskusaun tanba asuntu ida ne'ebé luan, maibé tanba kestaun tempu, ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho asuntu la hanesan. Dala ida tan obrigadu barak. Obrigadu. Maluk haree-na'in Tatoli nian, ida-ne'e mak diskusaun ho temátiku kona-ba tinan 24 restaurasaun independénsia, iha ne'ebé iha progresu no dezafiu. Hanesan ohin ita rona ona esplikasaun siklu governu ida ba governu seluk, fazeadamente dezenvolvimentu la'o neineik maibé beibeik. Tanba ne'e, ho to'o ona iha nonu governu ne'ebé daudaun ne'e aposta maka'as oinsá dezenvolve infraestrutura báziku nune'e bele hakat ba dezenvolve setór produtivu sira hodi garantia ba sustentabilidade dezenvolvimentu país nian. Husi estúdiu, ha'u Anito Soares, ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in.